Bolje. Eno u autu. Pa golu Zebet! Bravo Lika! Mato, nije to Zebet. Da. Bravo! Lijepo, svaka čast! Bravo! Dobre, to ću! Ej, Toni! Jel ima sunca na Malti? Pero u mesu. Pero samo u mesu, pero. Bravo, Zebić. Javi se Toniju na Madagaskar. Toni! Još jedna gađa! Bravo! Druga! Skok Lima!